Oras malihita salhut andorang somasuk hita tu hari sabat na badia jumolong hita manjaha pangaripunan ni parsiajaran sekolah sabat tadi na sa minggu. Nung marsiajar hita sian parsiajarata na burjudo Jahoba. Di ayat siapilon na ukta jaha di bukasan mingguan Yosua 21 ayat 85 na mandok. Ndanga dong na tartaring ng gosada siyan salhut hata naringgan. Akan na pinabuhan ni Jehovah tu pinaparan ni Israel tung salhut do ro. Di persejarah tu nga tabekebe sungan dia do habur juon ni di mata dengan basana tu bangsona. Nung roha hombe dia ke persejarah non marhite aka ayat dohot hatorangan naung tajaha ya. Tanda lungun ni roha ngata persejari. Suat-suat na takas songani dohot rimas ni Jehoba. Marsigatung tu Jehoba. Songan dia do aka bangso na parohon rimas ni Jehoba. Jala songan dia do musay aka na marsigatuk tu Jehoba. Ngatakas beta persejari na sa minggon. Jadi di pangaripunan song napabagas sa pangatusyo tataring tu persiajaran dianjurkan asa taja hasian buku Alfa dan Omega jilid 2 di halaman 133 saat 130 lalu. Ima taringot tu tona ni si Joshua na parpudi. Lalu di halaman 134 135 na dong di dok lison tajama. Sibolis menjehehon trop halak merdongan hata na dapat diroha. Ia horong ni dibata di bangsona masih balga situtudo. Asa dibahani di sesaibana do dosa na adong dibugasan diri nasida. Di do gimana do? Nakpe mangondam akahata ni debatai. Adong do na binwat na dibugasan pangarajayon ni parangena. Jala salut na indang dohot sa sitong na saluhut na diulahon. Alay dibugasan saluhut pambahinan na maradopon aka na tinopana nunga marsihoho di bata dia ka uhum. Hasitongan marhite patuluhon dosa dibugasan parangena na sitong. Marhite patuluhon ia jambarna tutu ima paruhuman doho tamatea. Jadi soal ini tutu takas na di paboa sian hata ni di bata taringot tu jambar doho akka paruhuman alani aka dosa pangalausia. Ya. Hagogono naso marala nangdung ya adong jala naso tupa adong. Hagogoon naso ngoni gabe patuluhon naso arga akapatik ni hati gorani ima ojahan ni harajaon ni debata. Ngoni mah hina perlu ni patihi nagabe ojahan ni harajaon ni debata. Ayat holong do patihi. Jalapat holong ni do nagabe ojahan ni harajaon ni debata. Debata dohot sitong nunga patuluhon perbuai ni kadosa. Jala mulundang sitong akapoda si paingoti songon dia do kita tutu patut makapersiai ia aka bangsona di gonopi satu tiki arena parpulion. Taturus na idok songon
debataido silehon ngolu sian mulana saluhut patikna nunga ditotuhon bahen hanguluan arai dosa nunga manegai patik na pinajongjong ni debata jalan mangihut mahaguturan dosa nama korhon haguturan. Jadi salel ngadong dosa hasusaan do tamatean dang tarpasiding kita. Ya. Dosa haguturan hamatean. Holan dibugasan si paluan naung manean uhum dosa. Bahen dihita asa taruli hita di pangaropan. Laho paluahon diri sian pakorhonna di ngolu na jorbuti. Jadi orang ngabetakas di patuduhon hatane di batasongon dia jorbu ni ngolu dia kana pangalausi na mangulahon dosa makoron hajahaton haguturon jadi ala ni Roma hita tutu di bata lao marsigatung tu hadapan na. Asa ulang dohot hita manjalo rimas ni di bata. Tung takas do kasuhat-suhat na pinatuloy ni di bata taringot tu bangsona dohot aka bangso na jahat bakso aka parbigo si somba gana-ganaan ya. Dia carut aka ruhut-ruhut ni panguluan nga dipatuloy beri persijarton aka dia do na mangambati hita umbayan suboy hita marsihohot dia do pan ni debata ya. Jadi boydo tarang-rangi toktong taringot waka rimas ni debata. Persiajaran ada potita siya ni. Jalo songon dia do hita laho pasahaton rimas ni Jehovah gabe sada persiajaran barita nauli di ugasan waluta. Ngat ma natung mas balgado asini rohani de badatu hita. Dengan basana na burju do jawab. Jadi songon ayat pangaripunan di hita tajaha masian buku andung-andung sian panurirang Jeremia di bindu tolu ayat 22 saat 24. Tajama. Asi-asi ni Jehovah sambindo umbahen so harus sun siap hami. Aindang marpasohotan asi ni rohana. Dang marpasohotan dang marnasai. Dang marna habis asi ni roha ni dewata. Mulak rata do itahe ganup sogot. Godang matutu habonaron. Ya. Mulak rata ganup sogot. Imbaru tiap manogot. Asini roha ni dewata tu bangson. Jalandang natar hasuhata. Ayat 24. Jehovah do parjambaraku ninna tundiku. Dibaheni marhaposan tu ibana. Managabe pangaripunan dihita. Hape na masa ikon marhaposan tu ibana mahita. Ya. Ala Jehovah do parjambarata di pertibion sanario. Alani marhaposan tu ibana mahita rodi saleleng nilelengna Tuhan mendongani hita. Martang yang mahita. Tuhan nunga di pasu-pasu kami di saminggu umbolon na kudalani kami. Mola tema Tuhan di hari Jumaton. Dina laho masuk kami tu hari sabat mula badia rodo kami. Tu adopanmu mangido. Marsiajar sianata. Martangia. Asimar hamle Tuhan. Sesai manasa dosa panglasion nami. Urasi kami doton di perbadia mia sagabe na badia mahami di hadapan songon badia ni sabat.
Pasu-pasu masalut akaruas ni hatam laku persejar hami. Pergugoi hami le Tuhan mengulau-ulau nami. Asa tamah hami di hadapan le Tuhan. Pinuji mau. Pasu-pasu mahami. Mandalani hari sabat menabadi di bugasan ngolu hapita. Pasu-pasu akaruas ni huriam manang diri pele Tuhan. Asa marlas ni roha. Di dalam masuk tu hari sabat mon. Jalan menjalo ya ke pasu-pasu mi. Dia ka barita nauli. Dia ka parpunguan. Asa masih hohot rohanami. Tuho ali Tuhan. Asa marsigatu kami Tuhan. Asa marhaposan Tuho maham. Molate ma Tuhan. Saat mapasu-pasu mi Tuhami. Marhite asini roham naso hasuhatan. Pinuji maholi habang sami. Cakom matang yang nami. Marhite guarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan si paluahami. Amin. Horas balihita saluhut. Selamat berbuka Sabat.